Ӕрвылаз дӕр 15 февралы ацы цыртдзӕвӕны размӕ ӕрбамбырд вӕййы бирӕ адӕм, цӕмӕй Афганистаны хӕсты хайад чи райста, уыцы хуссарирыстойнаг хъайтартӕй фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ чи нал сыздӕхт, уыдонӕн сӕ ном ссарой. Дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрыны церемонийы хайад райстой ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, хӕстонты хиуӕттӕ, студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Митинг бацӕуӕн ныхасӕй бакодта Афганистаны хӕсты ветеранты цӕдисы сӕрдар Гуыцмӕзты Мурат. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуӕд дӕр уыцы тугкалӕн хӕстӕн ферохгӕнӕн нӕй, ӕмӕ та уым дӕр ирон лӕппутӕ сӕхи равдыстой аккагӕй. Хуссар Ирыстонӕй Афганистаны хӕсты хайад райста 200 лӕппуйӕ фылдӕр. Хъыгагӕн дзы фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты авдӕй. 25 декабря 1979 года советские войска вошли на территорию Афганистана. И вот с тех пор началась вот эта афганская эпопея. Почти 10 лет продолжалась эта кровопролитная война. 620 тысяч советских солдат и офицеров прошли через Афганистан. Храбрости и отваги этих ребят ходят до сих пор легенды. Яркий след оставили наши ребята и в других военных конфликтах. Да, в Абхазии, в Чечне, в Северной Осетии. Президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕфсӕддон интернационалисттӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сты цӕвиттойнаг. Афганистаны хӕсты не мзӕххон хӕстонты хъайтардзинад хаст ӕрцыд историимӕ, ӕмӕ абон махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн амонӕм нӕ хъайтарты сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ хъомыл кӕнӕм патриотизмы ӕнкъарӕнтыл, загъта президент. Ӕвзонг фӕсивӕд, кӕстӕрти онг рӕбунмӕ дидингутӕ вардтой мӕ гыццыл лӕппутӕ. Сӕ худтӕ истой дидингутӕ ку вардтой, ӕвӕццӕгӕн сӕ алчидӕр йӕ къус дардта. Мӕ сӕ хӕвисагхъантӕй райгуырӕн бӕстӕ уарзын куыд хъӕуы, хистӕртӕн кад кӕнын куыд хъӕуы, мӕ сӕ сӕр чи радта, уыдонӕн сӕ ном арын куыд хъӕуы, куыннӕ басамонӕм, уӕд нын сӕ сом ӕндӕр зондыл акӕнджысты. Иумиаг хъуыддаг у, кӕйджы фесӕфтам, уыдонӕн сӕ рухс ном рох макуы уӕд, сымахӕн иууылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Алания батальоны лӕппутӕ дӕр ӕрбасыдысты фсӕрмы кӕнын ӕвӕццӕгӕн вахс ӕрбахизын, фӕлӕ уыдоны номӕй абон хӕсты быдыры цы лӕппутӕ ис, цы хъайтартӕ ис, уыдон фӕстӕмӕ срыздӕхой ӕмӕ сӕ бинонтыл, сӕ кӕстӕртыл Сусин кӕнуй, сыгъдӕг арвы бын ахӕм арфӕйы миййагӕй уӕд. Фидар мӕнӕн изут, иу хатт дӕр ма уын стыр бузныг уӕ хъайтардзинады тыххӕй, ирон лӕгы ном бӕрзонд кӕй систат ӕндӕр бӕстӕйы зӕххыл, уый тыххӕй. Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕвар Марат Кулахметов загъта, зӕгъгӕ, Афганистаны хӕсты уӕззаудзинӕдтӕ нырма дӕр рох не сты. Уым цы лӕппутӕ хӕцыдысты, уыдон сгуыхтдзинад у кады аккаг. Несли воинскую службу. Был в лагерях, в рейдах, заставах, просвобождении колонн. Воинская служба, она многогранна, но все они одним называются одним словом – афганцы. И когда мы говорили в 80-х годах, особенно говорил слово афганцы, афганец, он афганец, мы понимали, это особые парни. Им досталось то, что не досталось другим. И потому то, что они прошли, достойно уважения. К сожалению, не все вернулись из-за речки. Кто-то лег там, кто-то скончался в дальнейших от ран. Но память от них осталась, и она обязана остаться. Они все выполняли воинский долг. Другого у них не было. И в голове у них другого не было. А все остальное это просто домыслы. И сейчас, плечом к плечу, наши воины выполняют свой долг там, в зоне специальной военной операции. Повторяю. Они не рассуждают, надо или не надо. Это их груз, который они несут. И там, на земле Афганистана, несли. Мадзалы кӕрон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ бакастысты Афганистаны хӕстыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Биазырты Стелла, Устаты Заур, Владислав Пащенко, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон.